Halleluiah. Halleluiah. Topan kal khat sung tawntung i sepna i bawlnate sungah gualzawhna teng pia in ah, khangno hunte nuamtakin ah zangkhawm thei kik dingin ah hun hong pang piak manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdam ing. Tuni pen khangno hun ahih mah bangin ah nungkal ni nih ni maw le Sia Cin Cin in ah hopih in ah hun hong nei kik ko ci-in ah, a nungkal pen themkhat ka gawl la na pianin thadah pian ahih cianga sang lo. Tua cianga a nitak cianga ka lungsim khatah ka lungsim nuam vel loin la ki-awi pian, a hiang la ka nialsa ahih cianga, aw, bangbang hileh cin thu ngenin ah Lai Siangtho mun khat simin, tua le ka lungsim khatah ka gen nop khat pen suak cih takang suak e. Hi thei mahmah lo phut cih takang phuk e. Ka lungsimah, oi le, sa ni ni ka san loh ci gen nuam lo kei maw. Ahi zongin ah, bangbang ahi zong kipelh khinin ah, tua teng tawh Pasian in kal khat sung tawntung tonpih in ah, tua le maikal ciang kipsak ni ei ci, aw, ahi ve ci-in ah, hong piak khak lo ding bang la dah, la dawp kik ngam nawn lo maw. Tua teng tawh ni nih ni cianga message khak kik in ah, a kip mah hi ing cih tak cianga, aw, ahi ve, lungdam ei ci-in ah, hun ka ngah khak manin ah zong lungdam ing. In ka gen nop a pen, tuni takin ah, ei thu-um mite a ding mate thupi ka sak mahmah leh i theihtheihsa i zaksa sa khat zong hi kha ding hi. Zui zo kei uh teh, tua ci kei uh teh cihna hi lo maw. Kei zong ka zuih lai ding, a kisin lai ding vive ahih manin ah, thu i gen ciangin ah mate, a hoih lo lamah kilaksak lo zaw a, ken zui zo ka hih ciangin hong gen hi lo zaw in ah, Pasian in kul le kitangsamsa ahih manin ah mate, hong pulak nuam ing ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Lai Siangtho mun khat ka bulphuh ding sim ning ei. Sawltak a lian 1 a neu 8, i theihtheih i lot ngahsa maw. Sawltak a lian 1 a neu 8. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. I simkhiat Pasian kammal i tankim tek dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah hih Lai Siangtho pen i lonlot ngahsa zong hi kha dingin ah, i theihsa zong hi in ah ngum mawh ing. Ahi zongin ah tuni-in ah hih ka gen nop leh, Lai Siangtho sang kum 5na ka kah kumin ah ka siapipa in hih tungtawna a gen thu khat maw, phawk kik in ah a gen dan pen hoihsa mahmah in zong hi ka sak mahmah thu khat pen tuni-in ah kei zong kisam mahmah ka hih man, no zong kisam in ah ngum mawh ka hih manin ah a thakin ah hong hanthawn kik nuam ing. Hih tungtawnin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tu laitakin ah, leitung hunte sia mahmah in ah, kei bang bel, mi bangah a lai thei kei in ah hua ci kei ci ka hih loh hang mate, ei mitmuh in ah leitung hun pen kisiasa mahmah ing. Kawlgam bek a sia hi peuhmah lo in ah, ei kiangah zong hun nak siat khia lua mahmah in ah, natna sanna i zak ngei lote zong om mate, gal ci leng lah a bei hi tuan lo, koikoi ah lungmuanna kici pen khat zong om lo. A nana khat zong den ciang si thei, a na vet lo khat zong den ciang si thei, kuaman i sih ni ding kithei lo. Ahi hang tuni-in i nuntakna sungah bang thupi sa ka hiam cih leh Jesu i nei takpi hiam? Amen. I nuntakna sungah den ciang i tuak ding thu pen kithei lo hi. A nanate zong si thei hi ka cih mah bangin, tuni-in ah Topa Jesu van a kahtoh ding tak ciangin ah a nungzuite kiangah hih pen a vaikhak maw, a lian penpen thu hi. Note pen na sung vuah ci, ei sungah Topa Jesu gumpa le honpa sang dingin ah tua Kha Siangtho i neih khit tak cianga ci. Nambat khatna kua tungah ci hiam cih leh Jerusalem pan kipan ding ci. Hih Jerusalem ka gen nop ciang bang gen nuam ka hiam cih leh nambat khatna Pasian i innkuan a gen nopna hi. Amen. Tuni-in ah kei i nuntakna sungah kei kia bek, ei kia bekin gupna ngah hi hiam? I zi i tate e leh bang ci? Den in ah, hia, U Kam Mung in ah, Tetting Khan in ah, ken ka gen nopna in mi kiangah gen kei ni a ci hi lo maw? Kuan ding, sem ding, sum le pai tawh zong hihkhia ding. Ahi zong tuni-in a masa in kua nuntakna kisit masa ding hiam cih leh ei innkuan tek vei masa ding hi hang. Amen. Pawlkhat ten pen a innkuan uh vei lo. A innkuan sung vua bang thu piang, a zi a taten gupna ngah maw ngah lo cih pen phawk kha lo in ah, amau i ut khat mate, amau i bulphuh khat tawh kalsuan in ah. Ahi zongin tuni-in ah hih Jerusalem ci a gen tak ciang eima innkuan a gen nopna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka zi, ka pasal, ka tate, Khazih sungah innkuan in i kim takpi hiam? Tuni-in ah Pasian in tate ciang piak tak ciangin ah a kem ding bek hong piak hi-in ah, Min ta nei ta e, tua ci ta e, tua zah ka neih masiah, tua ci ka cih masiah cih dan ding hi lo zaw in, na neih zah e, Pasian lam mah na makaih zo hiam? Pasian na theisak hiam? I tate Pasian a theih nadingin ah a maidal nu le pate i hi kha hiam? Tuni-in ah Topa Jesu in a vaikhakna Jerusalem pan kipan un ci hi. Tuni-in nang le kei in gupna ngah khin i hih leh, ei i man khit ciang kuate thupi pen hiam cih leh, i innkuanpihte pen nambat khat a i koih ding pen tua hong gen nuam ka hi hi. Amen. I pu i pate in ah, bang ha, paunak na nei in ah, inn gua hah lo gam gua hah ci mete. Ei i innkuan sung kisit phot ding. Ka zi in, ka pasal in, ka tate in gupkhiatna a ngah takpi hiam? Tu laitakin amau si kha leh tua thu a thei takpi hiam ci-in ah, nambat khat in ah i innkuan in ah kei a kipan mete, deihtakin kisit pha ni. Nang i veikan, kei i veikan kuamah in hong veisak lo ding hi. Tua ahih manin ah, tuni-in hih hun nunung sungah leitung pen, i gen ciang zong i theihsa ahih manin ah, muanhuaina khat zong om lo. A Kawlgam na cih uh hang ei kiang zong a lungmuanna koimah om hi tuan kei. Lai Siangtho i gente pen a tangtungtung hi ziau mete. I theih ngei loh thute piang. Kamsang man lo, man lo cih ahi zongin thu tampi leitungah om. Tuate kawmkalah nang le kei puk lo a, i innkuan in ah Pasian gamah i kim theih nading hi. Tuni-in Pasian in hong piak tate, hong piak i pasal, hong piak i zite pen leitunga i koppih ding bek, vak zo ta nge ci-a i neih ding bek hi lo in ah, Pasian in tua Khrist sungah leitunga nuam i sak mah bang vangamah i innkuanah i kim theih nading pen tuni-in nang le kei tungah mawhpuak a neite hi hang. Amen. I tate pen hoihtakin pantah ni. Thu hong etsak ni. Ken zong hih thei keng, no zong hih thei tuan kei nuteh. I kam tawh zong i gen ciang zong en zong cil lo e maw. Ahi hang kuan na sem thei? Amen. Topa na sem thei hi, Pasian ap ding hi hang. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah nambat khatna Jerusalem ci-in a gen nop tak ciangin ah nambat khatna ei innkuan sung a gen nopna hi. Tua ahih manin ah i innkuan sung tek kei a kipan i innkuan sung tek gen pha kik ni. I innkuan in Khrist sungah i kim mah diam? Hih hun nunung sungah hih pen tu laiteng pen nakpi takin ah ka lungsim sungah a thak hong lawng kik maw. Ei pen hi kisa mahmah in ah, den a ka cih taka, i innkuan a i zi le ta khawng themcik i vak zawhna, ei leitung i nopsakna bek tawh nuamsa i hi hangin ah, tua khat pen ei nu le pate, a zaw deuh ei mite bang pen na kitheisiam lo pha deuh e maw. Neih theih mah hi, tua dan ding hi, tua dan ding hi ci. Ahi zong tuni-in ah tua i tate a kem leuleu ding mete, a pantah ding, Pasian tawh a kimuh nadinga lam a dalte hi lo in ah, amau hong kikhel ding, a khel ding pen Pasian hi ei guai. Kei zong ka cih nading thei tuan lo, kuakua ei zong, en ei zong, ei gen hang en a tatna hi lo. Pasian in khel ding ahih manin Pasian ap in, ahi thei lai mah biakinn khawng mah, naupangte le zong Sunday school khawng mah za limlim ding, paipih tangtang zo leng, Pasian in hih Jerusalem cih a gen nopna, khatna i innkuan hong gen nopna hi ci-in hong pulak nuam hi. A nihna, Jerusalem khit ciang bang na ci hiam cih leh Judah gam ci. Hih Judah gam leuleu tak cianga pen bang a gen nopna hi ding hiam cih tak ciangin ah, hih pawlpi sungah i thu uppih mite a gen nopna hi. Amen. Bang gen nuam ka hiam cih leh tun hih tangah bang ei bang khua tuamtuam pan mete, background tuam tek pan, pawlpi tuam tek pan kikaikhawm hi ve. Ahi hangah hih teng hih US i tun tak ciangah hih ah ZCC pawlpi ah ki-om in ah, pawlkhat ten pen, ci mai ni ei, hih a pawlpi mite pen vei khol lo in ah, hua dang mi khat pek a na vei kei cih khawng e. Ahi na, tua ahih tak ciangin ah hih i thu uppih i pawlpi mite zong pen gupkhiatna thu, Topa Jesu lungdamna thu i gen ciangin ah, a inn ah pai in ah i genpih zo kei zongin, thungetna bek tawh ahi zong, a nihna i pawlpi mite, i thu uppih mite pen mangngilh lo ding hi hang. Amen. Pi, hih tangah bel kei zong bang, kei bang zong kihel zo ngei lo in ah, ko kiangah bang ahih leh, an ni sani ni pen antan thungen kinei in, tua khit ciang hih ei dana cell group, home cell i neih ciang mete, ko pen a huam thungetna nei in ah, a tuam vilvel a khamangthangte a ding cih pen kingen den ahi ve. Tua ciangah hih sungah pen bang ngen thei ka hiam cih leh, no a kipan, kei a kipan thu i nget ciang saupi kingen zo tuan lo e. Siang gen mahmah ni, mi a ding zong kihuam kim zo tuan lo. Tua ahih tak ciangah i pawlpi mite zong phawk ding. I pulak zawh kei phial leh zong i pawlpi sungah i kam tawh i cit loh hang a inn vuah i pai theih kei kei leh zong mete, i kam tawh zong gengen kul se lo. Na inn panin na khuk tawh ahi zong, na kam tawh ahi zong phawk inla thu ngetsak in. Amen. Tua i thungetna in vanglian hi. Lai Siangtho sungah midik thungetna in vanglian in muibun hi ci ahih man, tuni nang le kei thungetnate pen hong dawng lo ding, a za lo dinga i biak Pasian beng ngong lo ahih manin ah, tuni in ah i thu uppih mite, i pawlpi mite phawk ni. Phawk kei hang hong ci hi keng, phawk mah ni teh. Ahi hang a thakin khatvei phawk lai ni. Amen. Mi thanemnate den a ka cih mah bangin a tua lama biakinn tung zo lo ahih leh, a thanem mi ahih leh, ama thanemna bang i kam tawh i cin zawh kei leh zong koih lel ni. Bang tawh panpih thei hiam cih leh thungetna tawh panpih thei ahih manin tunin Jesu in ah hih pen a vaikhakna deihna tampi tak tawh a genna hi. Bang hang Jerusalem bek cia, bang hang Judea bek cia, bang hang leimong khat dong ci na hiam cih leh a nihna pen i pawlpi mi, i thu uppih mite pen i vei ngiat ding maw, thu i ngetsak ding pen tua hong pulak nuam ka hi hi. A thumna Samaria gam sung, Samaria gam sung le leimong dong ci. Hih Samaria gam a cih ciang i mipihte zong i vei ding kisam hi. Amen. En ei pen Zomite hi in ah, dena hiah U Kam Mung hi cih taka Zomite hi in ah, hih tengah ei Kawlgam khawngah Pasian nasemte hi ta leh i mipihte lakah Pasian nasemte khawng pia zo ngap loin hih tengah mivomte Pasian nasemte piak ding cih zong pen na piak zawh le piak huai mah, a hiang kul masa lo ahi ve. I gam le i lei le i minam pen i it ding mate, amau pen i vei ngiat ding. Tua pen Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih kong pulak ciangin ah ka cih mah bangin ken zong a sem zo hi tuan keng. Kei zong tu laitak hih mah tawh tha na lai-in ah kei a kipan hun nunung sa mahmah in ah, hih hun nunung sungah dena ka cih mah bang hauhna vangliatna minthanna bangmah thupi om kei. Leitung a luah ding kuamah om khang. I neih i lam teng khempeuh i nusiat ding hi. Bang thupi hiam cih leh Jesu i nei takpi hiam? Mate, tua bek mah thupi hi. Tua bek mah i kisaktheihpih ding hi. Tua bek mah i kiphatsakpih ding hi. Leitungah i kiphatsakpih ding bangmah om lo hi. Nang i pilna, kei i pilna lellel, ei sang mipil mihau zaw tam lua. Ahi zongin eite i kisaktheihpih ding pen Jesu sisan bek hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu in a vaikhakna Jerusalem pan kipan ding, i innkuan sung pan kipan ding. Tua khit ciang i thu uppih, i pawlpi mite, tua khit ciang i gam i lei-ate phawk ding. Tua khit ciang a tawpna leimong dong ci ahih tak cianga thu i nget ciangin i huam zawh leh mun tuam gam tuama minam dang Pasian a thei nai lo mite a dinga, tua dinga i phawk ding pen tuni-in Pasian in eite tavuan hong pia hi. Hih thu pen i gen loh a phamawh i thum mi hi leh nang bek hi kei teh tavuan na nei, i vekpi a tavuan nei. Kei bel ka zi ka ta, ko innkuan mantai ciang pawlpi hi ta leh ka mite kei tawh kisai lo ci kei in. I gen ding, i sepkhiat ding ei tavuan hi. I pumpi tawh lapuak siamten bang na ci a leh, na pumpi in na pai zawh kei leh zong na sum na pai tawh hu in ci mate. Lasa suan no in ah, na sa in ah, tua la pen hi sa mahmah kai ve. Nidang in ah amau zia ZBCM te pen tua dan in ah Khamtung lamah bang hong nak vak mahmah in ah, tua suan no pen tua la sa in ah siam sa lua kai ve. Na pumpi na pai zo kei zong na sum na pai tawh sem in ci, a khiatna pen tel thei mahmah lo e, aman la nawhsak ai cia bang a deih nai peuhmah le ci ci in ah ka ngaihsutsut tak ciangin ah, tunin tua khamangthangte a ding kong gen tak ciangin ah, i kam i zat hun zong om ding, mate, i khuk i zat hun zong om ding. Tua khit ciang ai kei leh mission a ding ci in ah i sum i pai i zat hun zong om ding. Ahi zongin ah eiten sum pek khat zong bei lo a, bang sem thei i hi hiam cih leh thungetna en sem thei mawk hi ve. Tua i neih lam pen kuaman phawk kha lo, tua in pen vanglian lua hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in kei a kipan i nuntakna khatvei kisit pha ni. Amen. I innkuan in Khazih sungah i kim takpi hiam? I tate, i pasalte, i zite khatvei ei innkuan maw kisit pha ni. Ei innkuan i man khit ciang dena ka cih mah bangin i pawlpi mite, innkuan cih ciang i tate, i zite bek zong hi mah in ah, i lunghimawh inn lamah i nu i pate zong mate, ei phawk theih bangin tua dan in hi in, thu i nget tak ciangin ah zong thunget dan mantakin thu ngen ni. Amen. I tate khawng sang pan hong ciah in ah kitom kawmsa, inn sung khawng deihtak hong lut phei in ah, khedap tuang leisak, tuang leisak ci-in kitom phei gawp leh i nei zong pia nuam het lo hi ve ai na. Ahi zong a, a pate khawng nasep hong ciah, ai kei leh i nasep khawng huh in ah, nunu nang bang duh, na gim hia, tua dan tua dan a hong ma et in, a den ciang a ken tua deih ci damtaka nget ciang nei lo pipi mah kipia nuam ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kiangah khamangthangte ding thu i nget ciang zong, thu i nget ciang zong a dan om hi vaw guai. I lungsim Pasian in tel lua man mah maw. Ahi hang a huaihamna lungsim pen Pasian in deih lo tak ahih tak, deih lo ahih tak ciang a, tuni-in ah hih khamangthangte, khamangthangte ka gen tak ciangin ah, ei, mate, ei i pianthak khit nak leh a man dingin kituat kei in, leimong dongin ci ahih ciang a, hih thu pen kuan tavuan nei hiam cih leh i pawlpi sung a siapa bek zong hi tuan lo, sia siamah hun bit nasemte bek zong hi tuan lo, thu um mi mimal kim in tavuan a nei. Tua ahih manin ah leimong khat dongah kei thu ci ahih manin ah i pumpi tawh pai zote pai ni, thungetna tawh panpih zote in panpih ni, sum le pai i neih leh panpih ni, lasakna tawh i hih theih leh ei sep theih, ei sep theih takin hih thei ni. A tawpna ah bang tawh panpih thei hiam cih leh dena ka gen, thungetna tawh panpih thei hi. Amen. Sum le pai bei lo hi. Na nasep kawm thu ngen thei teh kuaman nang kham kei. Na om muanin kam tawm pau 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 hi la, khamangthangte a ding thu ngetsak in. Na tuhkhiat khaici in, kap kawma khaici a tuh mi in lungdam kiko in buhlom puan inn lam hong ciah ding hi ci. Amen. I khetui luannate pen mawk suak lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah Topa Jesu in eite hong vaikhak pen hih pen a lian penpen hi. Tua ahih manin thu um mi taktak na hi a, khamangthang na vei zawh nai kei leh tunin na nuntakna, ka nuntakna khatvei kisit pha ni. Amen. Khamangthang vei lo thu um mi cih bang pen hi thei ngial lo hi. Tua ahih man nang pianthakna bang dan hiam? Kisit pha inla, i innkuan sung mah pan kipanin, i pawlpi sungah, i gam i lei ah, i khua i tui ah, mete, i minamte, a tawpna ah leimong dongah Topa Jesu lungdamna thu gen a, mite tungah a puak zo dingin tuni-in ah kei a kipan hih teng hong pai mimal kim khat tek hih Lai Siangtho tungtawnin a nuntakpih kim dingin Topa in mimal kim khat tek thupha hong pia ta hen aw. Lungdam mahmah ing in ah, i vekpi in dingto ni in ah, deihtakin khatvei ki-apna nei leng ut ing ei guai. Dena ka cih mah bangin ah, inn ah zong ngen kei uh teng ci hi keng maw, ngen mah uh teh. Ka la deih khat om in ah, hiang langah pak nawn keng in ah thu ngen ni. A tuni pen kei kong pulak tungtawnin ah khamangthangte a dingin ah deihtakin ah thu ngen ni. Kei i innkuan pana kipan mete, dena i zak thu bangin ah khamangthangte a ding i hih theih zahtakin mapang in ah thu ngen in ah, veina na neih nai kei leh zong Pasian kiangah veina ngen in. Amen. Dena ka cih mah bangin veina a nei thei lo upna hi leh nang i upna pen khatvei in kisit phat kul lai ding hi. Tua ahih manin ah khamangthangte a ding ahi zong, i innkuan sungah i pasal ahi zong, i zi ahi zong, i tate ahi zong, mete, i pawlpi sungah ei theihna ciangah kha lamah a zawngkhal mite, a bah biakinn hong tung zo lo mite khat paupau seda in thungetna tawh panpih in cih pen mete, tuni-in ah tua hong gen nuam ing. Tua ahih man i nuntakna i vekpi in ki-ap to ni in, ken a tawpna thu ngen ning maw. Hallelujah, amen, hallelujah. Halleluiah, Topa lungdam ung ei Topa. Ora bala bala ka si di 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 di. Ora la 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 la. Ora bara bara ba si di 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 di. Halleluiah. Ora bara ba ka si di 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 di. Halleluiah, mere si di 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 di. Ora bara ba ka si di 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 di. Itna sisan luangin ka tasa mite. Halleluiah. I kohna Topa nong ngak hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Eite sep theihna thungetna bek hi. Amen. Tuni nang i khitui luangin manpha mahmah hi sanggam. Nang hong sawl ing e, na hi zo diam? Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a. Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a. Khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Sit loin la kik thei pa ka hi. Ahi zong la kik kei ni. Ahi zong la kik kei ni. Na phal bang pia in. Na phal bang pia in. Van a nong ciah ciang na hawmthawh ka dia. Na hawmthawh. Oh, halleluiah. A hun om lai hi Topa. Tuni-in a hun om lai ute naute, i nuntaknate khatvei kisit pha ding hi hang. Tuni-in khatvei kipan pha kik leng hun nunung nauciahna het lo hi. Topa na thungetnate dawng ding hi. Na neihna lamsate Topa deih hi. Amen. Mangthang khate kiang itna thugen ding nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Na tuailai in sem in, tum bang na huai ding. Na tuailai in sem in, tum bang na huai ding. Na nei lai ve in, beina hun hong tung ding. Gal le sa haksa in, buaina hong lak ding. Sem thei lai sem in, khua hong mial ding hi. Amen. Topa nang hong sam lai na, na aw tawh kan nasem dingte a tawp lua e. Mangthang khate kiang itna thugen ding nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Topa nong hopihna kammalte hangin ka lung uh a dam hi. Kei a kipan mimal kim khat tek tuni a kipanin kha mangthangte vei-in Topa, nangma mai-ah ka neih ka lamsa uh tawh ahi zongin, ka hun ka pai uh tawh ahi zongin, ka paizo uh le ka pumpi uh tawh ahi zongin, ka aw ka thang uh tawh ahi zongin, ka neih ka lamsa uh tawh ahi zongin, khukdinna thungetna bek tawh ahi zongin, nangma gam le lei a dingin ma a pangkim zo dingin mimal kim khat tek Topa nangman thupha hong pia ta in. Kote tavuan neih lian pianpen hi. Nong vaikhakte lak panin Topa a lian penpen hi. Tunin kei a kipan hih teng hong pai mimal kim khat tekin a za ngai bek tham loin a nuntakpih kim dingin mimal kim khat tek thupha hong pia ta in. Tuni khangno hunte nuamtakin nong gualzawhpih manin ka lung uh a dam hi. Ka neih lai uh zan tawntung cing kem inla, den ciang ka ciah nading uh mawtaw tuan nadingte a kipan zan tawntung nuamtakin hong ihmutsakin, zing ciangin na bawlsa zingsang khuavak phatakte ngahin, Nipi ni hun nuamte, Sunday school hunte a kipan nuamtaka nong kithuahpih a nong ompih ding uh din, nong zawhpihsa hunte hangin lungdam un. Ka neih lai hun khempeuh na khut siangtho sungah Jesu min suangin kong ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa in mimal kim thupha